Wali Kota Banjarmasin menyerahkan Piala Wali Kota Cup kepada tim Balai Kota Banjarmasin nang sudah meraih kemenangan dalam kejuaraan bulu tangkis antar deks se-Banjarmasin. Dalam kesempatan ini, Ibnu Sina kada hanya menyerahkan piala, namun juga memberikan pula reward kepada atlet nang berhasil memenangkan turnamen bulu tangkis ini sebagai bentuk apresiasi. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyerahkan Piala Wali Kota Cup kepada tim Balai Kota Banjarmasin nang sudah meraih kemenangan dalam kejuaraan bulu tangkis antar deks se-Banjarmasin di ruang rapat Wali Kota di Balai Kota Banjarmasin baisukan Kamis, 1 September 2022. Dalam kesempatan ini, Ibnu Sina kada hanya menyerahkan piala, namun memberikan pula reward kepada atlet nang berhasil memenangkan turnamen bulu tangkis ini sebagai bentuk apresiasi. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Masuklah ke sudah. Stop. Iya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kemenangan tim Balai Kota Banjarmasin dalam kejuaraan bulu tangkis Wali Kota Cup menjadi salah satu kado terindah bagi Banjarmasin nang akan beumur 496 tahun pada 24 September 2022 nanti. Ibnu Sina berharap kegiatan nang kaya ini bisa berlanjut ke tahun-tahun mendatang. Sukses, prestasi luar biasa dari kawan-kawan Deks Balai Kota yang sudah menggelar acara badminton Wali Kota Cup dalam rangkaian hari jadi Kota Banjarmasin antar deks wartawan se-Banjarmasin. Tentu ini sebuah inisiatif yang sangat positif untuk pertama kali digelar acara bulu tangkis atau badminton Wali Kota Cup, dan mudah-mudahan tahun depan bisa diperebutkan lagi ini piala bergilir. Dan untuk pertama kali piala bergilir ini dimenangkan oleh Deks Balai Kota Banjarmasin. Bukan rekayasa lah ya, tapi betul-betul prestasi atlet, dan ini mudah-mudahan juga bisa menjadi bekal untuk acara, apa namanya, Porwanas di Malang nanti, bisa paling tidak diseleksi lah, dan itu bisa membanggakan kita semua. Selamat sukses untuk prestasi yang sudah diraih, dan kami atas nama pemerintah kota mengucapkan terima kasih terutama kepada Ketua Panitia Raji yang sudah menggalang potensi dari teman-teman semua, sehingga dukungan dari semua pihak terus mengalir, acara ini bisa terlaksana dengan baik. Dan sekali lagi kepada seluruh pendukung acara, sponsor yang sudah mencurahkan harta, kemudian dana, pikiran, dan lain sebagainya untuk suksesnya acara ini, kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Diketahui sebelumnya, kejuaraan bulu tangkis antar deks nang digelar di Sapana Badminton Hall, Komplek Kejaksaan, Banjarmasin Utara, dari 26 sampai 28 Agustus 2022, keluar sebagai juara pertama tim wartawan Balai Kota Banjarmasin. Juara kedua diraih tim Forum Wartawan DPRD Banjarmasin atau Porwadek, kemudian untuk juara ketiga diraih tim wartawan ekonomi, wan juara keempat diraih tim wartawan Polda Kalimantan Selatan.